Tov mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih mbuo baaux nzung yiem 202, nzung baeqc mv bung aqv. Ih hnoi Ziouv bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem ninh nyei njang-laangc nyei dorngx, mbuo lomh nzoih ceng Ziouv. Ih hnoi Ziouv bun mbuo aengx haih duqv buangh zuangx jiu-baang, zingh duqv lomh nzoih buangh doic, zoux ga'hnyouv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv, hnyouv cingx daaih haih duqv yiem liuz baengh orn. Ziouv njiec taux baamh gen naaiv za'gengh zien, gengh zuiz-mienh duqv nzuonx taux wuov tin-dorngh. Dongh jangx mienh ganh zuangx daaih lorz njang-laangc, laanh mbuo laanh cien Ziouv, Ziouv maaih njien-youh. Njien-youh, gengh njien-youh, ganh mienh mingh mbuo mienh nzuonx daaih zingh kuv fienx, se longc Ziouv Yesu. Yesu hnamv mbuo, Yesu hnamv mbuo. Mbuo souv jauv mbuo aengx baaux nzung mingh yiem 140, wuov dauh nzung Ziouv oc. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv, Ziouv nyei maaih haaix dingx laaih, yie maiv gaengh naaiv qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Ziouv, Ziouv oix dorh yie mingh bueix njiec, yie maiv hiuv yiem haaix nyungc dorngx. Yie nyei lingh wuonh hnangv yiem ndongc haaix, Ziouv gengh ziangh laaih ziex bun yie. Ziouv, Ziouv tengx yie nyei wuonh mingh daaih, haaix zanc yie maaih oix hmuangx waac, Ziouv gengh nyei yiem oix mingh nyei jauv, gengh horpc taaih Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc yie taux daaih wuov norm horngz, maiv gaengh ziex Tin-Hungh caux yie, yie biauv ndorm norm yie nyei hnyouv, Ziouv yie korv-lienh ziex jienv yie. Ziouv, Ziouv tengx mienh nyanc hopv lai-hnaangx, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc yiem hietv jienv yie m'nqorngv, Ziouv nyei yaac buangh nzengc yie. Yietc liuz zoux longx hnamv mienh nyei hnyouv, yietc liuz oix nzieqc jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei sin dingc, taux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Laengz zingh oc, ih zanc norm ziangh hoc mbuo daux gaux koi leiz-baaix oc. Mbuo baaux mingh 85. Zien-zien jaaix Yesu mengh. Zaux nyei gorx-youz yie oix kuinx meih. 7. Mbuo norm-norm ziangh hoc yaac laengz zingh mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo. Laengz zingh, laengz zingh Yesu, laengz zingh, laengz zingh Yesu, laengz zingh, laengz zingh Yesu yiem yie hnyouv. Laengz zingh, laengz zingh Yesu, laengz zingh, laengz zingh Yesu, laengz zingh, laengz zingh Yesu yiem yie hnyouv. Laengz zingh, laengz zingh Yesu, laengz zingh, laengz zingh Yesu, laengz zingh, laengz zingh Yesu yiem yie hnyouv. Laengz zingh, laengz zingh Yesu, laengz zingh, laengz zingh Yesu, laengz zingh, laengz zingh Yesu yiem yie hnyouv. Okay, laengz zingh oc. Tov mbuo souv jienv mbuo baaux nqa'haav laai nzung. Theme song, Meih Mingh Haaix oc. Meih mingh haaix ndau leiz-baaix nyei hnoi? Meih corc mingh lauh haic, gengh duqv buangh doic aqv. Taux naaiv yietc liuz lunx nyei ziangh hoc, jueiv ziangh hoc taux goux ziangh hoc naaiv, lueic haic nyei. Ih hnoi Sunday mv oix mingh church oc. Taux church ziangh hoc nyei fai mbuo goux deix naaiv, mbuo gorngv, Aav, ih hnoi mbuo mv mingh church lorqc, mbuo maaih mienh muoz-doic daaih nziaauc fai oc, mbuo oix mingh haaix ndau nziaauc fai? Mbuo zungv mv oix mingh church lorqc, mbuo ih hnoi mbuo พัก oc. Mv baac gengh taux ziangh hoc daaih ndau wuov baamh gen maaih domh baengc daaih oc, bun mbuo ziex hlaax nyieqc nyei zungv mv duqv daaih taux church naaiv, mbuo zungv jangx zuqc gorngv, Ov, mbuo nyei church naaic haiz nyei jienv bun mbuo, Yesu naaic haiz jienv bun mbuo. Mbuo yiem gorngv biauv zungv haiz gaux nzengc oc, gaux nzengc zungv oix daaih naaiv leiz-baaix dorngh gapv zunv nyei naaiv ceng Tin-Hungh oc. Mbuo zungv haiz mbenc nzengc mbuo nyei hnyouv hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei baamh gen nyei hnyouv mbuo oix duqv nyei, mbuo za'gengh duqv daaih, mbuo zungv haiz oix longc. Mbuo buatc Tin-Hungh se haiz nyei jienv bun mbuo, leiz-baaix dorngh haiz jienv bun mbuo. Mbuo nyei jiu-baang haiz jienv bun mbuo oc. Naaiv bun mbuo jangx taux duqv hiuv taux mbuo nyei baamh gen nyei hnyouv, yaac mbuo nyei Tin-Hungh haiz nyei jienv bun mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh haic, mbuo nyei jiu-baang maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo. Gunv mienh haaix ndau mingh zoux haaix nyungc mv baac goux jienv mbuo, nqaeqv jienv norm wuon-baengc mbuo nyei jiu-baang maiv haaix dauh zipv zuqc buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc fai yiem mbuo hmuangv doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. A'hneiv haic duqv buangh mbuo oc, yietc zungv jiu-baang doic haiz ndoqc nyei, jiu-baang yaac jangx jiu-baang camv haic oc. Wuov mbuo daaih nangc duqv taux ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh benx mbuo nyei daauh norm leiz-baaix daaih caux jienv naaiv gapv zunv nyei naaiv ceng mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh ninh camv haic. Ih hnoi mbuo mangc nyei hungh dauh gorngv born with immunity oc. Mbuo cuotv seix daaih mbuo zungv maaih ziangx gorngv hingh jiex fai maaih qaqv nyei oc. Bun gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc wuon-baengc fai, buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh fai, buangh zuqc haaix nyungc kouv fai, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo maaih, mbuo cuotv seix daaih gorngv mbuo maaih norm immunity yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nziaamv gu'nyuoz oc, mbuo hingh jiex nzengc nyungc wuov, mv gunv maaih haaix nyungc qaqv mbuo buangh zuqc oc. Liuz mbuo mangc Ging-Sou yiem Proverbs oc, da'feix zaang 22 yiemc, mingh lorz 23 yiemc oc. Yiem Cong-Mengh Waac wuov da'feix zaang 22 yiemc mingh lorz 24 yiemc. Ih hnoi mbuo mangc Ging-Sou. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo nyei, maiv dungx bun ninh mbuo leih nqoi meih nyei m'zing ndaangc oc. Oix zuqc bun yiem meih nyei hnyouv jangx jienv. Weic zuqc haaix dauh lorz buatc naaiv deix waac ziouc duqv maengc ziangh, yaac bun ninh nyei sin ziangh yietc zungv wangc siangx. Oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ih zanc naaiv mbuo ziangh nyei ziangh hoc mbuo hnangv jangx gorngv laaix mbuo maengc yiem naaiv baamh gen ziangh hoc, laaix maaih norm wuon-baengc daaih zoux bun mbuo nyei baamh gen mv mengh baeqc, zoux mbuo nyei maengc yaac mv mengh baeqc oc, zoux mbuo nyei life yaac mv hiuv duqv hnangv nor oc. We live in a time of uncertainty oc ih zanc naaiv. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc norm wuon-baengc naaiv gunv jienv hungh jaa yaac gamh nziex, mbuo mienh baamh mienh gamh nziex, mv gunv meih haaix nyungc fingx mienh, Janx-Baeqc, Janx-Jieqv, Janx-Vietnam, Janx-Mexican oc, mbuo Asia mienh, gox lunx, ninh mv nqemh taux, ninh longc nzengc oc, norm baengc ninh longc nzengc. Nor zoux bun mbuo mingh haaix ndau yaac maiv doic mingh, zoux haaix nyungc maiv doic zoux, mbenc haaix nyungc maiv doic mbenc oc, zoux bun mbuo hnyouv gamh nziex, zungv haaix nor yiem haaix nor ziangh zungv mv mengh baeqc oc. Hnaangx nzengc, lai nzengc, mbuo mingh da'laatc maaiz, maaiz daaih yaac gorngv mbuo zuqc mingh dangh buangh nyei mbu'zorng mingh, zoux dangh nyei mbu'touv mingh zorqv. Maaiz nzuonx daaih yaac gorngv mbuo zuqc bungx wuom daaih nzaaux oc. Zoux bun mbuo nyei maengc naaiv gengh maaih gamh nziex camv nyei mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo gunv jienv mbuo nyei maengc laaix norm wuon-baengc oc. So fear have entered our life, right? Gamh nziex nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mi'aqv. Ih zanc naaiv yie hnamv daaih mbuo, gorngv mbuo, dauh mienh gorngv mbuo mv gamh nziex norm baengc naaiv, hnamv daaih mbuo mv maaih oc. Haaix dauh yaac gamh nziex nyei, haaix dauh yaac simv nyei oc, haaix dauh yaac maiv doic nyei, mv oix zipv taux norm wuon-baengc. Weic zuqc mbuo mv maaih gorngv cure oc, mv maaih gorngv haaix nyungc haih tengx duqv mbuo. Janx lorz mv gaengh cuotv haaix nyungc vaccine daaih tengx duqv mbuo, bun mbuo haih baav ndie fai, bun mbuo haih nyanc fai haih nqaeqv duqv norm wuon-baengc naaiv. Mbuo nyei hungh jaa, mbuo nyei baamh gen lorz mv gaengh cuotv. Hnangv nor zoux bun mbuo gamh nziex. Liuz mbuo maaih stress and depression oc, have become our blanket and pillows in our life oc. Hnangv nor mbuo maaih dongh mv deix laaix mv deix wuon-baengc zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo gamh nziex, zoux bun mbuo gamh nziex nyei, zoux mbuo nyei suangx daaih homc jienv mbuo, Maiv muonz homc jienv mbuo, zoux bun mbuo nzauh nyei, zoux mbuo nyei nzorng dauh, bun mbuo nzongx jienv ninh bueix oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv norm ziangh hoc, norm ziangh hoc, mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei domh mienh fai, mingh deix haaix ndau nor mbuo nzauh, mbuo tengx mbuo daux gaux, nqaeqv jienv deix wuon-baengc, mv dungx bun ninh buangh zuqc mv waengc, mv dungx bun ninh buangh zuqc mv deix wuon-baengc oc. Mbuo gamh nziex daaih, haaix zanc ninh maaih gamh nziex nyei gunv jienv mbuo hnyouv oc. So the biggest challenge we have faced with this coronavirus is we don't know much about it, and there's no cure for it. The doctor have not find a vaccine for it. Bun mbuo aqc jiex bun mbuo, kouv jiex bun mbuo, mbuo buangh zuqc norm wuon-baengc naaiv oc. Hnangv jangx gorngv nor mbuo lorz mv duqv maaih haaix nyungc ndie bun mbuo nyanc fai maaih haaix nyungc ndie bun mbuo baav fai nqaeqv jienv norm wuon-baengc. Naaiv se kuonx zuqc nzauh deix mbuo baamh mienh, baamh gen nyei, dauh dauh yiem mv gunv haaix norm lungh ndiev oc. Mbuo buangh zuqc nyei zoux bun mbuo nzauh naaiv, bun mbuo bueix mv njormh naaiv. Maaih Việt Nam mienh oc, camv dauh, maaih diuh norm deic-bung mienh camv dauh korv daaih, haaix zanc nyanc naaic taux mbuo nyei deic-bung maaih mv deix wuon-baengc fai maaih mv deix baengc fai oc. Qaqv naaic mv deix waac, maaih mv nyungc mbuo nyei fingx mienh ni oc, benx mbuo fingx mv fingx mienh ni, maaih mienh butv baengc fai butv nyungc baengc nyei fai oc, maaih mienh daic fai oc. Diuh norm deic-bung nzauh taux nzengc oc. Hnangv norm deic-bung nzauh taux nzengc. Ih zanc naaiv mbuo bungx kaux, bungx kaux, bungx news mangc, kungx cuotv deix jauv gorngv deix jauv hnangv. Dongh mv deix ih hnoi naaiv mbuo buatc naaiv mbuo haiz saa deix mv deix jauv, weic zuqc ตำรวจ caux janx-jieqv zoux henv yiem Minnesota wuov, Minneapolis wuov. Ih zanc naaiv ninh mbuo zuangx sic, ninh mbuo เดินขบวน mv deix jauv daaih, liuz buatc mbuo nyei mv deix baengc wuon naaiv saa njiec mingh, mv nangc buatc deix nyei kaux mingh hnangv. Mv zeiz ninh mbuo mangc gorngv mv deix kaux mangc gorx, mv mangc yaac haiz oix mangc, mangc yaac haiz zoux bun mbuo nyei nzomc dauh, zoux bun mbuo nyei suangx, gunv jienv mbuo nyei hnyouv bun mbuo bueix mv njormh hnangv. Mbuo mv mangc nzengc aqv, daaih mbuo mv hiuv duqv mbuo zuqc hnangv nor simv fai. Mv norm baengc naaiv ninh yiem duqv juangv nyei dorngx yiem duqv haaix lauh, yiem lai-hnaangx yiem duqv haaix lauh, yiem duqv yiem yiem duqv haaix lauh mv daic oc. Mbuo zuqc hnangv haaix nor? Mbuo yaac zuqc mangc Facebook. O, Costco ziouc mau nzengc loh. Hand sanitizer mv maaih loh oc. Gorngv taux hand sanitizer last week kuh jangx maaiz duqv hnangv lauh, gorngv lorz zungv duqv sortv ninh nyei buoz naaiv hand sanitizer naaiv, buatc Costco taux taux dauh oc. Mbuo maaiz zungv maaiz, zangh maaiz duqv hnangv lauh gorx nqaeqv lauh gorx zungv duqv oc, zoux bun mbuo oc. Janx gorngv naaiv mbuo haih maaih norm, lorz duqv norm wuon-baengc nyei ndie fai oc, bun mbuo haih tengx duqv mbuo. Ninh gorngv ziex zungv zuqc maaih 1 hnyangx nyei lungh ndiev oc. Hnangv nor zoux bun mbuo zungv haih mingh nziaauc. Hnangv yie mbuo yaac zungv mbenc jienv mingh nziaauc. Ih hnyangx mbenc jienv longx-longx nyei oc, gorngv nyei sieqv hlo jopv high school oc, ninh dorh ninh mingh nziaauc deic-bung nor, laengz ziangx mingh dorh ninh biaa norm deic-bung nziaauc nor. Laengz duqv ndongc naaiv longx, maaiz ziangx ticket, longx laengz zorngx jangx nzengc aqv. Mv haih duqv mingh oc. Domh mienh yaac mv nqoi nzuih mingh, faaux jiex lomc gaeqv jienv jiou, buangv feix lengh hnyangx aqv. Maaih fu'jueiv buangv high school aqv. Mv baac domh mienh oix zuqc norm hoz, domh mienh oix zuqc gorngv, Yie mv nqoi nzuih bun meih mingh oc. Mbuo yaac daaih zuqc muangx domh mienh nyei waac oc, oix zuqc cancel, ceix laaix mv mingh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei, bun yie duqv maaih domh mienh ndongc naaiv nyei gox, mv baac gorngv ei ninh ganh nyei hnyouv nor, baamh gen nyei hnyouv, mv hiuv hnyouv mienh daaih hungx jienv wuov mingh nziaauc oc, dorh jienv fu'jueiv mingh aqv, zungv gorngv buatc maengc mv jaaix fai oc, daaih mingh nziaauc aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei, bun yie mbuo ndongc naaiv gox maaih domh mienh, yaac bun nyei fu'jueiv oc maaih ong maaih gox. Laengz zingh Tin-Hungh camv oc. Nor bun taux mbuo norm disease norm baengc naaiv gengh gunv taux mbuo nyei maengc gengh gamh nziex oc. Muoz-doic yaac mbuo maiv doic mingh nziaauc. Maaih deix nor domh mienh ninh mbuo yaac zungv maiv doic mingh nziaauc nor, ganh domh mienh oc, weic zuqc mv deix baengc nyei jauv. Weic zuqc gorngv nzauh, mbuo domh mienh maaih fai, mbuo fu'jueiv maaih fai? Nzauh heix mbuo cuotv jauv daaih mbuo ganh zipv jienv mingh taux bun ninh mbuo nor, mbuo yaac hnamv nzuonx oc, maiv tengx duqv ninh mbuo, maiv daaih tengx duqv ninh mbuo norm baengc oc. Maaih baengc camv haic yiem naaiv lungh ndiev. Maaih wuon camv haic naaiv lungh ndiev, mbuo baamh mienh duqv buangh jiex, duqv daic ziex million fai ziex laanv fai ziex cin oc, ziex waanc nyei mienh. Mv baac buangh zuqc norm baengc gengh hoic zuqc mbuo baamh gen yietc norm lungh ndiev, zungv zuqc haamh oc, oix zuqc กำหนด jienv, mv bun mienh bieqc ninh mbuo deic-bung nziaauc fai zungv yutv nzengc mbuo nyei zoux gong dorngx ca'ndaix fai zungv bun mingh oc. Mv gunv mbuo baamh gen naaiv mbuo maaih deix wuonh, maaih deix nziaamv-hlaang, maaih deix haa, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex weic zuqc ih zanc mbuo maaih ndie mi'aqv. Mbuo butv haa mingh hungh mor, mingh ndau da'laatc maaiz ndie bun mbuo nyanc. Butv juangv maaih butv juangv ndie, maaih nziaamv mv ga'naaiv nziaamv maaih, Yiem ga'naaiv baengc nyei ndie mbuo maaih ndie zorc nzengc mi'aqv oc. Hnangv nor zoux bun mbuo gamh nziex. Mv baac dongh norm baengc jiex daaih siang-siang naaiv, hoic zuqc mbuo jiex hungh hec haic. Mbuo zipv daaih yaac mbuo mv hiuv duqv mbuo zipv. Liuz jiex mienh nyei hungh hec haic, mienh zipv duqv daaih yaac mv maaih haaix nyungc tengx duqv ninh mbuo oc. Mv gunv maaih gox haaix lunx, laaic gorngv wuov mbuo buonv-sin longx aqv, mbuo lunx nyei, mbuo henv nyei, mbuo zipv daaih nor mv henv oc, mbuo zipv daaih nor mv henv aqv oc. So the first disease came into the world is at the Garden of Eden. Daauh norm wuonh, daauh norm baengc bieqc mbuo nyei baamh gen se yiem Aa^ndam, Eden Huingx wuov, in the Garden of Eden wuov oc. Dongh norm wuonh norm baengc yie se gorngv benx wuonh baengc baengc oc, mbuo gorngv zuiz oc. Mv baac ninh jiez gorn cuotv daaih bieqc naaiv baamh gen se yiem norm huingx naaiv. Dongh Aa^ndam caux Haawaa naaiv ninh yiem jienv norm huingx, dongh dauh nangh doqc ninh mingh nyorqv oc, mbuo gorngv nyorqv fai mingh nduov Aa^ndam caux Haawaa oc, nyanc liuz norm biouv. Baamh gen ndongc naaiv longx, ndongc huingx ndongc naaiv longx, mv zuqc buonv, mv zuqc hopv yaac aax, mv zuqc butv juangv, mv zuqc butv baengc, nqorngv mv zuqc jorm, sin mv zuqc jorm. Wuom-mueic naaic haaix nyungc zungv hiuv. Mv baac laaix mv dauh nangh doqc bieqc norm huingx mingh nyorqv ninh mbuo, mingh nduov ninh mbuo, ninh mbuo baamz ninh zuiz, ninh mbuo se hiuv duqv gorngv wuom-mueic naaic haaix nyungc, se hiuv duqv gorngv nziex naaic haaix nyungc, hiuv duqv gorngv oix zuqc daic naaic haaix nyungc, hiuv duqv gorngv wuonh naaic haaix nyungc, baengc naaic haaix nyungc, gamh nziex naaic haaix nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc aqv. Bieqc daaih yiem mbuo baamh mienh oc, baamh mienh nyei laanh lungh ndiev mi'aqv. Dongh norm wuonh jiez gorn yiem naaiv, yiem dauh nangh jiez gorn oc, yiem naaiv daaih aqv. So what we all fear the most is that poison snake. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh yaac gamh nziex jiex se mv dauh naang. Mv gunv meih sienx Yesu mienh, mv sienx Yesu mienh, mv baac yie sienx gorngv mbuo gamh nziex jiex naaiv baamh gen nyei, mv gunv haaix nyungc baac naang oc. Mv gunv mbuo mbatc mbiauz, faaux jienv lomc buonv orv, mingh haaix ndau nziaauc, gaeqv jiouh, zoux haaix nyungc, mbuo da'mbungh mangc jienv buatc naang mbuo gamh nziex hnangv. Mv gunv buatc nda'maauh fai buatc jieqv fai buatc haaix nyungc mbuo gamh nziex, weic zuqc ninh mbuo betv fai, betv mbuo fai ngaatc mbuo fai oc, da'zong mbuo fai oc, da'junc mbuo fai, mbuo haih simv duqv hingh, mbuo haih mborqv nyei. Mv baac naang naaiv mbuo mv mangc longx, mbuo caaiv jienv ndau lomh mbiauz, mbuo caaiv jienv mingh, caaiv jienv mingh, ninh guaih nyorqv nzunc mbuo nor, maaih baengc oc, haih daix mienh nyei nyungc naang oc, maaih poison nyungc naang naaiv, nyorqv zuqc mbuo nor mbuo haih ziangh mbuo haaix lauh. Mbuo yiem naaiv mbuo ndeic mbuo zoux gong, naang nyorqv zuqc mbuo ni, nyorqv zuqc mbuo, mbuo haih yangh duqv taux biauv fai, mbuo maengc haih mingh duqv taux morz fai, mbuo zungv daic oc, mbuo zungv gamh nziex naaiv, gamh nziex jiex norm naang. So the Israelite oc, yiem Mose nyei seix zaangc ziangh hoc, caux I^saa^laa^en yiem nyei ziangh hoc, cuotv yiem nyei ziangh hoc, maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, buangh zuqc haaix nyungc kuonx hnyouv, buangh zuqc haaix nyungc ga'naaiv yaac baac, ninh mbuo mangc, ninh mbuo kaux Mose nyei ndau, biaa ngau aqv, kaux ninh nyei staff naaiv. Maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc koiv fai ndaaih fai, janx-baeng ndaam jienv nzuqc ndaam, nyiex jienv cang daaih fai, geh jienv maaz ziex cin ziex waanc zuqc jienv ninh mbuo, daix jienv ninh mbuo oc. Buangh zuqc naaiv norm ndaaih, Mose sung ninh buoz naaiv jienv norm ninh biaa hnangv, ndaaih zuqc nqoi daaih. Ninh mbuo qiemx zuqc hnaangx. Mose sung jienv norm biaa hnangv, zuqc maaih hnaangx nyanc aqv. Jangx nqaatv maiv wuom, kaux Mose norm biaa hnangv oc. Mborqv naaiv la'bieiv-mbaengx hnangv, wuom zuqc cuotv daaih. Ninh mbuo qiemx zuqc nyungc, ninh mbuo mangc naaiv norm staff hnangv, norm ndau, biaa ngau hnangv oc. Dongh Mose nanv jienv naaiv, mbuo ih zanc mbuo nyei maengc mbuo mangc haaix nyungc? Mbuo mangc ziepc nzaangc jaax, mbuo mangc Ging-Sou, mbuo kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv naaiv baamh gen buangh zuqc haaix nyungc sic, buangh zuqc haaix nyungc wuonh baengc, buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix nyei kouv yiem mbuo nyei maengc, mv gunv daaih nangh doqc daaih nyorqv haaix nyungc bieqc mbuo nyei maengc, mbuo mangc Ziouv Yesu ziepc nzaangc jaax. Maaih Ziouv Yesu ziepc nzaangc jaax dorh mbuo, mbuo kaux ninh, mbuo jouh ninh, mbuo gueic yiem ninh nza'hmien. Mbuo buangh zuqc nyei sic mv gunv ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei ngorc, ndongc haaix nyei hoic mbuo, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh ndongc haaix nyei namx, zoux mbuo nyei maengc ndongc haaix nyei namx, mbuo ziouh Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, mbuo mv zuqc gamh nziex. Ninh tengx mbuo hingh, ninh bun mbuo jauv cuotv, ninh bun mbuo mingh duqv oc. So yiem Mbetc^le^hem oc, mungv bun cing Ziouv Yesu ninh caux mbuo yiem. Mbuo hoqc taux mbuo hiuv taux oc, yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv Yesu ninh bun cing, ninh bun mbuo, ninh benx mbuo nyei Ziouv Yesu, ninh benx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. At the crossroad of fears and uncertainty oc, God is in us. Dongh mbuo mingh taux norm jauv-caax, maaih ziex diuh jauv-caax camv gorx, norm crossroad naaiv. Dongh norm ziangh hoc mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc sic camv gorx, buangh zuqc kouv gorx yiem mbuo nyei maengc, baengc bieqc mbuo nyei maengc, baamh gen wuon bieqc daaih hoic mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc maaih leih yiem hmuangv leih doix, za'eix mv longx, ndortv gong, kouv, namx, lorz nyanc lungh haanz. Mbuo buangh zuqc mbuo mingh taux norm crossroad naaiv, norm taux norm ziangh hoc norm jauv-caax naaiv, Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem, yiem ziangh jienv mbuo gu'nyuoz. Ziangh jienv mbuo gu'nyuoz. Mbuo buatc yiem ziangh jaax Ziouv Yesu caux mbuo yiem. Ninh benx mbuo nyei, yiem mbuo daaih haenh cuotv seix daaih ninh bun mbuo duqv buatc ninh caux mbuo yiem. So Paul and the poison snake oc. Baulo ninh zoux hnyouv ninh maengc zoux dorngc hnyouv oc. Ninh lorz buatc Ziouv Tin-Hungh ninh ganh nyei norm jauv naaiv road to Damascus nor oc. Ziouv Yesu bun ninh buatc ninh duqv zipv Ziouv Tin-Hungh liuz naaiv, Ziouv Yesu liuz naaiv. Ninh zoux hnyouv ninh nyei maengc, ninh bun ninh nyei maengc, ninh mbenc ninh nyei maengc, ninh fu-sux Tin-Hungh hnangv. Bun kuv fienx bun mienh duqv zipv Tin-Hungh zoux ninh mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv, bun ninh duqv njoux, duqv ninh duqv yietc liuz siang-maengc hnangv oc. Mv baac bun mienh niaa zuqc siouc kouv. Bun mienh mangc mv baac mueic jieqv, zorqv ninh ndoh jienv buoz, zorqv lingc kaux jienv zaux, dorh jienv ninh bieqc nzangv jiex koiv jiex ndaaih, dorh ninh mingh bun Caesar nor, bun Lomaa hungh mingh div sic ninh. Mingh zungv maiv taux, borngz nziaaux hlo daaih ninh mbuo nyei nzangv zong la'bieiv mbaang nzengc mi'aqv oc, zong la'bieiv waaic nzengc mi'aqv. Ndortv koiv njiec ndau, njiec ndau daaih, njiec ndau ninh mbuo mbong daaih, njiec ninh mbuo nyei ndau daaih. Ninh nyei zuqc buangh hnyouv, laaic duqv duqv longx aqv, mv zuqc mingh aqv, mv zeiz. Njiec daaih taux ndau ndoqc hlen naaic daaih, oix zuqc nangh doqc nyorqv ninh oc. Nyorqv ninh, mienh laaic duqv daic, nyorqv zuqc ninh, ninh zuqc fengx guangc mingh, mv guei mv goux nyei mingh oc. Mv guei mv goux nyei mingh. Yiem norm laangz nyei mienh, yiem norm dorngx nyei mienh, yiem norm mungv nyei mienh fai yiem norm gorqv nyei mienh oc, norm dorngx nyei mienh naaic, ninh mbuo mangc yietc hnoi mangc yietc hnoi, yiem norm mungv mangc norm mungv, yietc hnoi mangc yietc hnoi, mangc jienv naaic naang nyorqv ninh naaic ndongc naaic, norm naang naaic maaih ndie ndongc naaic nyei seix naaic, laengz mienh naaic, ninh daic aqv lorqc oc. Mv baac yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc norm ziangh hoc jiex norm ziangh hoc, ninh mv daic oc. Ninh mv daic. Mienh zoux gorngv, deix mienh zungv gorngv, naaic haaix nyungc mienh oc, naaic fin-mienh fai naaic ninh zungv zoux Tin-Hungh hnangv, naang zungv nyorqv ninh mv daic oc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh maaih Ziouv Yesu caux ninh yiem, ninh mv zuqc gamh nziex, ninh nyei sienx-fim mv gamh nziex. Mv gunv naang nyorqv maaih ndongc haaix nyungc ciouv nyorqv ninh yaac mv daic oc. Zeiz nyei, mv deix mienh duqv buatc gorngv ninh zoux Tin-Hungh, ninh se mv zoux Tin-Hungh oc. Mv baac ninh se zoux Tin-Hungh nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei fu'jueiv oc. So to the villager oc, they seem Paul was God. They will write something about it though. Paul was not God, but Paul was the Son of God. He belonged to God. There will be time in our life that we will be bitten by that poisonous snake. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc, yiem naaiv baamh gen, mbuo maaih maengc ziangh yiem naaiv baamh gen ziangh hoc, mbuo dauh dauh simv ndutv biaux ndutv wuov dauh naang doqc nyei m'nqorngv. Ninh oix zuqc nyorqv mbuo nyei maengc, nyorqv zuqc mbuo. Mbuo yiem hmuangv ndortv doic, mbuo qiemx zuqc gong mbuo ndortv gong, mbuo nyei ndeic gaengh zuangx mv longx, zuangx mv hiuv, zuangx mv hiuv mv cuotv, mbuo hnangv doic mv horpc. Mbuo nyei za'eix zoux mv mingh, mbuo buangh zuqc haaix nyungc baengc, maaih haaix nyungc baengc daaih hoic zuqc mbuo, mbuo fu'jueiv buangh zuqc haaix nyungc ปัญหา oc. Dongh mv deix jauv naaiv maaih waaic jauv buangh zuqc mbuo, wuov dauh naang doqc daaih nyorqv zuqc mbuo oc. Ninh mbetv mbuo nyei maengc naaiv, ninh mbaih mbuo naaiv, mbuo biaux mv ndutv naaiv. Hnangv mbuo baamh gen zanc buangh zuqc norm dongh wuonh baengc naaiv, mbuo biaux mv ndutv, mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo nyei mingh mbuo maaih ninh nyei nziaamv ziangh jienv mbuo, ziangh jienv mbuo, mbuo cuotv seix mbuo zipv ninh yiem ziangh jaax wuov oc. So like Paul, we have the immunity in us. We are born with a cure. When we accept our Lord Jesus Christ at the cross, when we kneel before Him, accept Him, we have that cure. Hnangv Baulo nor mbuo yaac maaih oc. Mv zuqc gamh nziex naang ngorqv mbuo. Mienh mangc jienv mbuo daic loh, mangc mbuo daic loh, mangc mbuo ih hmuangx mv horpc loh, bun mingh mv duqv loh, mangc mbuo za'eix mingh mv duqv loh, mangc mbuo ih ndeic nqaai nzengc aqv, zuangx nyei zuangx mbuo daic loh, gong ndortv mbuo maiv nyanc biauv-jaax loh, hnangv nor jiex duqv mingh orqv. Mbuo nyei maengc ndongc naaiv nyei kouv orqv. Tin-Hungh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Ninh benx mbuo nyei Ziouv, nyungc-nyungc ninh tengx mbuo mbenc bun mbuo. Taux mbuo nyei ziangh hoc ninh zuqc zorqv bun mbuo, mbuo zuqc zipv wuov zanc aqv. Mbuo mv zuqc gamh nziex oc. So don't let fears come into your heart. Don't let stress but be your pillows. Hnangv naaiv nor bun cing mbuo duqv hiuv duqv bun gamh nziex bieqc taux mbuo nyei hnyouv, bieqc taux mbuo nyei maengc, gunv taux mbuo sienx fim. Mv gunv mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc haaix nyungc haaix gamh nziex, baengc fai wuonh baengc fai zinh nyaanh fai ปัญหา fai, mv gunv haaix nyungc baac mbuo mv zuqc dorh gamh nziex daaih ziangh guqc nyaah zoux nzungh yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo sienx fim cuotv. Yaac maiv dungx zorqv nzauh, gamh nzauh oc, stress naaiv, yiem jienv zoux mbuo nzomc dauh, bun mbuo nzomz jienv mbuo nzomc dauh. Laaic duqv mauv kuh yiem nzomz bung huin bung, nzomz bung huin bung, zoux mbuo bueix mv njormh. Haaix zanc yaac nqorngv famv la'nyauv jienv mbuo nqorngv famv, nqipv njiec m'zing aqv, mbuo nzomz jienv norm nzomc dauh hnangv, nzomz jienv norm gamh nziex nzomc dauh fai nzauh nyei nzomc dauh fai, mbuo bueix mv njormh naaiv. Mbuo mv dungx zorqv mv deix daaih bun zoux mbuo nzomc dauh, bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo yaac maiv dungx bun, don't let depression become our blanket too oc. Mbuo yaac maiv dungx bun gamh nziex fai nzauh nyei zoux mbuo nyei suangx, zoux mbuo nyei nzomc dauh. Mbuo nzomz mbuo bueix njormh ziangh hoc mbuo zorqv ninh nzomz jienv, mbuo juangv ziangh hoc mbuo zorqv ninh baeng ninh daaih homc jienv mbuo, naaiv tengx duqv bun mbuo, zoux bun mbuo gauh nzauh gauh gamh nziex yiem mbuo nyei maengc hnangv. Mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh nyei nziaamv yiem mbuo nyei maengc hnangv, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx ninh nyei mienh mi'aqv, mbuo benx ninh nyei mi'aqv. Mv gunv mbuo nyei sic mbuo buangh zuqc haaix nyungc haaix gamh nziex, buangh zuqc haaix nyungc haaix kouv, mbuo nyei maengc ndongc haaix nyei ga'naanh, mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei nzomc dauh, mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei suangx, mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo sienx fim gu'nyuoz hnangv. Mv maaih haaix nyungc bieqc taux mbuo. Hnangv nor mbuo samv zuqc gamh nziex oc. So have any of you get stung by a bee oc? Mbuo yiem naaic gaax mbuo haaix dauh duqv mueiz danx jiex mbuo nyei fai oc? Yie nor zanc caux yaac fongc mingh lorz hieh dungz buonv wuov, mueiz danx faah ziepc nzunc gauh oc. Yie norm m'nqorngv buangv nzengc. Yaac fongc gaax, yie mbuo mueiz danx liuz, nyei m'nqorngv zungv haiz jangx longc haaix nyungc hlo yaac mv hiuv, meih tengx yie zorqv nyei mungz guangc maah, mueiz guangc maah. Ninh yaac gamh nziex maiv doic zorqv nza'heix danx ninh oc. Nza'heix mueiz danx ninh. Mbuo daaih danx, mueiz danx mungz gorx oc. Mv baac mueiz naaic mbuo hiuv nyei, ninh danx duqv meih yietc nzunc hnangv oc. Da'nyeic nzunc naaic ninh mv maaih, ninh nduqv ninh maaih, mv baac ninh mv maaih poison nyei, sting meih baac mv mun, mv butv baengc oc. Ziouv Yesu 2000 hnyangx, 2 years ago, dongh norm mueiz ninh mingh danx Ziouv Yesu. Laaic gorngv Yesu daic loh, ninh daic mi'aqv, ninh dingv zanc jaax ninh daic mi'aqv loh, okay. Ziangx mi'aqv nor, ninh zoux yietc nzunc hnangv Ziouv Yesu hingh jiex daic qaqv, zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, mbiaauc maengx kungx buoz oc. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc nongc, zuqc mv norm mungz danx. Danx zuqc mbuo mun nyei lorqc, mbuo jiex duqv mingh nyei. Ninh laaic gorngv mbuo suei lorqc, mbuo nyei hmuangv doic suei lorqc, mbuo jiu-baang suei lorqc, mbuo nyei baengc mbuo suei lorqc, buangh zuqc ndongc naaiv hniev. Mbuo nyei maengc ndongc naaiv nyei mv benx nor, ndongc naaiv ga'naaiv nor, ziangh gox nzengc zoux nyungc zoux cuotv nor, hnangv nor ndongc naaiv nyei mv benx nor, jiex lorqc nzunc nzunc hnangv. Ninh mv maaih da'nyeic nzunc. Mbuo maaih Ziouv Yesu hnangv Ziouv Yesu nor, Ziouv Yesu hingh jiex daic qaqv. Mbuo benx ninh nyei mienh, mbuo benx ninh dorn-jueiv, benx ninh nyei sieqv, benx ninh nyei dorn. Mbuo hingh jiex nzengc, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo mun nyei, mv baac mbuo mv suei, mbuo hingh weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu oc. 2000 hnyangx Ziouv Yesu ninh hingh jiex, mbuo ih zanc fih hnangv hingh jiex oc. So care for the blood of sheep oc. Mbuo hiuv nyei, ninh mbuo loz-hnoi ninh mbuo lorz naang nyorqv mienh daic nyei norm ndie naaiv, ninh mbuo hnangv lorz duqv buatc. Ninh mbuo zorqv norm naang nyorqv mienh nyei norm ndie naaiv, venom naaiv oc. Mbuo mienh waac hnangv gorngv mienh oc, nyorqv norm ndie naaiv, nyorqv mienh naaiv daic naaiv, dongh mv deix wuom naaiv oc, mv deix ndie naaiv, mv deix laengc mienh nyei naaiv, ninh mbuo zorqv longc baqv saeng-kuv, baqv juv, baqv la'miu, baqv maaz oc. Baqv ziex nyungc ziex nyungc nyei. Mangc gaax haaix nyungc nyei nziaamv diev duqv, haaix nyungc nziaamv baqv liuz mv daic, gauh tengx duqv diev duqv gauh lauh. Ninh mbuo dorh nyungc nziaamv daaih baqv. Liuz zorqv daaih baqv tengx mbuo mienh. Baqv gauh baqv gauh nor baqv taux maaz, baqv taux maaz. Baqv liuz maaz nziaamv, baqv liuz maaz nziaamv, baqv liuz buatc maaz diev duqv nyei, henv nyei oc, tengx duqv nyei. Tengx duqv nyei. Liuz nor zorqv daaih baav mienh oc. Mv baac ninh gorngv naaiv tengx duqv nyei mv baac sai deix fai sienc deix fai lauh deix daaih tengx duqv oc. Liuz nor baav gorngv, baav gorngv taux yungh. Mv deix yungh nyei nziaamv ninh yiem nyei dorngx longx. Liuz mv deix sipv oc, mv deix sipv baav taux sipv nziaamv longx. Ninh gorngv, o, mv deix sipv, mv deix baav bieqc taux naaiv, mv deix yungh naaiv, ninh nziaamv ndongc naaiv longx oc. Mv deix ndie m'nyorqv zuqc yaac mv daic. Ninh borngz duqv hingh mi'aqv, mv zuqc daic. Liuz ninh saah lorz buatc daaih tengx duqv. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv Ziouv Yesu. Ninh benx mv dauh yungh longx jiex yungh. Mbuo nyei maengc maaih naang nyorqv zuqc yiem mbuo nyei maengc baengc fai mv gunv haaix ปัญหา fai yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo duqv Ziouv Yesu nyei nziaamv yietc norm cing-nzengc nyei nziaamv, cing-nzengc jiex norm nziaamv, henv jiex norm nziaamv, yiem jienv mbuo nyei maengc, baav bieqc yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Hnangv mbuo, beiv hnangv mbuo taux buov wuon nyei ziangh hoc aqv, janx heuc, o, ih hnyangx mbuo baav wuon loh oc, baav ndie-nqaeqv wuon loh. Hnangv naaiv nor, mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh jaax, mbuo zuqc duqv baav jienv norm ndie nyei, mbuo maengc nqaeqv jienv nyei nyungc mi'aqv oc. Nqaeqv jienv nyungc yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. So you have the blood of the Lamb in you oc. You are born with the cures oc. Nor bun cing mbuo duqv hiuv, mbuo maaih Ziouv Yesu nyei nziaamv ziangh jienv mbuo gu'nyuoz, dongh mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo cuotv seix daaih yiem mbuo da'nyeic nzunc naaiv, duqv ninh zipv naaiv, mbuo maaih cure yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc nyungc baac, nzauh fai kouv fai ga'naanh fai gamh nziex fai baengc fai, mbuo maaih Ziouv Yesu, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo maaih, we are born with the immunity in us, the blood of the Lamb, our Lord Jesus Christ. It will cure anything that we face, no matter how big or how strong it seems. Mbuo mv zuqc gamh nziex. Ziouv Tin-Hungh gauh henv jiex. Mbuo nyei baengc mbuo buatc maaih ziangh hoc kouv, buatc hlo maaih qaqv, gorngv maaih banh zeic gauh lorqc. Mv baac mbuo Ziouv Tin-Hungh gauh maaih banh zeic, gauh maaih qaqv yiem mbuo nyei maengc oc.